No. Oye, si me habéis dicho la primera. Ah, que deja la primera, vale. Esta, ¿no? Sí. Vale, es que si no, chat. A ver, os amplío un poco. ¿Cuál, tío? No hay muchas. Y de estas tenemos que quitar alguna, o esta o esta. Ya, pero estas son muy iguales, ¿no? Me da igual lo que pegue con mi feed. Mira esta, subiré y me la pela. Que a ver. Esta. Ay, me has dejado. Que parece que tengo un ojo pipa. Perdona. Esta está bien, ¿no? Ay, chat. Esta no. Esta es como movida así, ¿no? Todas son demasiadas, sí, hombre. Vale, esta. Ir diciendo si os gustan o no, casi las voy quitando. Esta la quito del álbum. También, pues de momento. Fotos de NPC, pero quiero subir algo. La que está más lejos, ¿no? Oye, me habéis rayado, chat, la que he dicho. Esta está mejor que la otra, de la mano. Que he borrado. Sí, Guille. O 3 solo de estas. Bueno, bien. Muy NPC. Pero bueno. ¿Cuáles? Claro, alguna de estas quiero subir. ¿Pero cuáles? A ver, ahí está. Vale. Y esta la dejo. Ok. Sí, vale. Esta es muy NPC. Sí, espérate. A lo mejor. Ay, espérate, a ver si va a salir algo. Subo. ¿Esta o esta? ¿Dejo alguna o no? A ver, estás haciendo la de la mano, no, vale. Voy a quitarlas, pero... Esa ninguna. Un Funko Pop. Ya. ¿Esta qué? Esta es muy NPC, ¿no? Mejor esta que esta. Ok. Sí, borra esa. Vale, del álbum. Y de la mano que me gustaba la borraste antes a mí. Mejor que esta. Oye, ¿y de estas dos cuál? Porque tengo que borrar. De estas dos cuál, chat. Oye, pues son porque también hay estas. Vale, siguiente. Pues. Pero es que luego están estas. Que estas son posando. Pero es que es muy NPC. Guille, elige una de estas. No quiere decir que vaya a subirla. Es para... Que me la pela lo que no pegue. La 2. Vale, estas no. Las de la mano las quito. Mira las del ascensor. Más NPC ahora. Este señor. Silenci, gracias por los bits. De estas tres, ¿cuál? ¿Uno? A mí me gusta más esta, creo, ¿no? Ok. Ya, pero ¿cuál? Esta mejor, ¿no? 1, 2, 3, 4. ¿Cuál? Es que estas dos... Espérate. Aquí hay 3 con la mano. Se tiene que borrar. ¿Esta o esta? Es que esta en verdad... ¿O cuál? La otra, la que borra. Esta también está bien. Mejor la primera. Igual que la otra, esta la quito entonces también, ¿no? Con el brazo ahí es muy NPC. Borra, vale. Gracias por ayudarme porque la... ¿Esta qué?
Esta me gusta a mí, en verdad. Esta, o sea, quiero subir alguna. O esta, pero no sé. Esta es muy NPC, mucho. Y luego, así algunas de selfie quiero subir alguna. Estas son otra vez. Es que mira esto, tú. Pero es que chat, tío, es que si no, no os voy a subir nunca fotos. Y solo me gusta... Es como diferente, ¿no? Espérate. Un momento, que miro una cosa. Es que esta en verdad me gustaba, creo. Pero no sé, esta... Espérate un momento. La primera no, quito esta, entonces. Hombre, claro. Dejo esta. Vale, luego hacemos votaciones. Esta la quito, ¿no? Porque si voy a poner esta... No. Adiós. Que vaya muy bien. No sé yo. A ver, está mal seleccionada. Era solo que las he recortado así porque... Vamos a recortarla medio bien. ¿Esta o esta? A lo mejor esta, ¿no? La que estás desde arriba. ¿Cómo estoy desde arriba? Ah, de estas. Estas son muy NPC, pero... ¿Cuál? Espérate. Bueno, a ver. Quedan estas. Tenemos que acabar de hacer selección. Con el... Alguna de estas. De estas. Es para ir descartando, chat. Barcelona Lighter. Ya lo sé, que es NPC. Bueno. No, nada, pero... Ah, espérate, así. A ver, pero si las pongo en grande, en teoría se ven. Vale, no sé, pero ¿qué? Sí, esta sí, vale, esta la dejo, pues. ¿Esta qué? Pero esta es muy igual a esta, ¿no? Sí, pero... Vale, pues... ¿Cuál? Vale, la quito. Las voy a subir todas, a lo mejor posando, no sé. Porque hay... Es que de selfie quiero subir alguna para que sea diferente. Pero ¿cuál subimos? Uy, ¿qué estoy haciendo? ¿Qué es esto? Vale, me tenéis que ayudar de selfie. La de la... Chat, es que... Esta la quito, pues. La otra mejor. Chat, me hundís, Podemos subir alguna más. La primera, esta. Esta, vale, la hago captura. Y luego de estas... No. Sí. Sí que... Esta mola. Borra esa. Es que hay diferencia. A ver, espérate, porque... Vale, tenemos que elegir las que hay con las que hay muchas. Oye, ¿te paras, puerta? No, lo hace... ¿Sabes? Me hundís. ¿Ves? Ahí estás. Creo que están repetidas estas. Y esta es la misma. Esta la quito también. Esta es muy NPC. Que parece una... A mí me gusta más... La 2. También. Pues esta la voy a quitar. Ay, ¿qué estoy haciendo? Es que siempre me hago las mismas fotos de NPC. Subiré esta, así cuadrada, no sé cómo quedaría, ¿sabes? No, esta no llega para ser cuadrada. No, esta es mejor. Pues está fuera, quita. Ah, yo quiero una de foto outfit. Y ya tiene el expediente clean, no tiene antecedentes, pero... ¿Cuál te ha gustado? ¿Esta? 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 Como una muñeca. Vale, estas las quito. Yo quería subir esto. A ver, de estas del espejo... Vale. Esta la quito, ¿no?
Esa borra la directa. A ver, posando, ¿cuál subo? Esta, ¿queréis que suba posando? De primera, estas, pues dejo esta, ¿no? Todas las mujeres que anden sueltas que se reporten. Es que tenemos que elegir una solo, ¿sabes? De estas de la mano, si no. Y tenemos que borrar más. Vale, seguimos con la selección, ¿vale? A ver, estábamos aquí. Claro, esta o esta. He puesto todas en un álbum. ¿Ves? De estas tendría que seleccionar una. Es que me hago muchas igual. ¿Esta o esta está? Pues. Espera. Vale. Sí, porque la otra, a ver, estoy más centrada, pero no sé. Ay, pero esta es muy igual a esta. Perdona. Guille, pero que quiero subir una de estas. Que llevo sin subir una foto a Instagram 3000 años. Pero la primera, esta. Vale, espérate, que hay más. Porque estaba... Claro, es que esto que... Y mira esta. Y esta, que se me salía la oreja por la gorra, ¿sabes? Vale, de esta... Decía... Vale. Os veis que me vais a ayudar a elegir foto. Vale, a ver, estas son muy NPC, ¿vale? Yo lo entiendo, espérate. De estas ninguna, ¿no? Vale. Esto es muy igual, ¿no? Sí, sí, está fuera, ¿no? Vale, borramos. Esta sí. Esta también. La quito. O sea, mejor esta. No. No que... Ah, súbela. Bueno, esta la guardo. Ay, chat, pues las de foto autora. A ver, pues yo soy NPC, chat, es que tenéis que tener mentalidad de Paula Guti. Es que tienen que ser cuadradas y hay algunas que no son cuadradas. Pero es que yo soy en esta boca cerrada y 3. Hay esta y esta. Hazme caso a mí, anda, y no subas nada que... ¿Qué dices? Me va a hundir. Y ya está. Yo quería subir una. Esta. Me criticáis mi show. Es que estás cuadro. Vale, de estas entonces que por PC también. Si no estas las... Sin el de esta a lo mejor. No, no hay ninguna sin gorra. Pareces monitorado, oye, de verdad. Ay, pero una de estas foto outfit, ¿por qué no? Yo quiero que se vea el outfit entero, ¿no? Esta serie de dibujos animados. Ah, esta os gusta. Esta, pues. Sube la primera que hemos dicho, esa con la mano. Agarra la que estás de lado. Vale, entonces quito la otra del álbum. Esta la quito. Espérate, que hay más. Esta. Sí, yo creo que da. Es que mira eso, tío. Hay algunas súper... A ver. Bueno, no, pero lo dejo. Espérate, a ver. Distintos personajes. Está mejor, vale, pues esta la quito. Vale. Vale, y ahora, o sea, hemos dejado estas posando. ¿No la... 2 o 3? Que esta o esta mejor. Ay, no sé. La otra, la que está un poco de lado.
Dejo esta a 1. Esta. Ay, la primera del outfit. Esta.